Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti at yati do pikiran mo na di bagansan Kristus Jesus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Tetaplah hidup di dalam doa syafaatmu, memuji Tuhan, saling mendoakan. Terima kasih untuk doa dan support dari Bapak Saudara-saudara. Dalam pembuatan video ini, sampai saat ini kami masih dalam proses pemulihan mamanginang. Kiranya kita tetap sehat-sehat. Selamat beribadah mamanginang bagi yang bisa beribadah. Dan yang tidak bisa beribadah entah karena situasi kondisi kehidupan pergumulan. Doa kami Tuhan menyertai setiap langkah Bapak Ibu Saudara-saudara. Amanginang di minggu nago las ni roha sadarion. Totong masa dia hitam manangihon hata di hata. Rom 4 ayat 10 1:25. Maralohon na sa pakirimo doha porsyon na makirimi. Asa gabi ama ni torok bang so ibana. Hobbar tu haday songoni masugot poparamu. Dang naolo gali ha porsyon nay paidaida pamatang na nahiran na somar ngolu be. Ay nunga 100 tahun ne umurna nang paidaida sisara naung saip ladangi. Dangolo ganggurohana manadikon ha porsyaw di baga-baga ni debata. Nalam tutuguna do tahe ha porsyon na jala di parsangapi do debata. Ay positutu do rohana. Tu dogogo ni debata. Patupahon na pinarbaga-baga na. Alani do ubahin na dirajumi iga behati koran na. Dada alani iba na sabing ubahin na tersurat naung dirajumi tu ibana. Hita pe ditatap do disi. Ay si rajumo donang tu hita haporsyaw di ibana. Napahehehon Jesus tu hatay siyan namate. Ay dipasahat do ibana ala ni pangalo siyotay. Jala di pangolu siyala hati korata. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, sebuah doktrin iman Kristen yang luar biasa yang boleh kita renungkan, kita hidupi dari surat Rasul Paulus kepada jemaat Roma pada minggu hari ini. Amanginang si Abraham tiruan di Naporsea. Kisah Abraham menjadi rujukan yang dijadikan oleh Rasul Paulus sebagai teladan bagi kita untuk beriman. Maka forsiai debata. Kenapa Rasul Paulus merujuk kepada Abraham dalam mencontohkan perihal iman, haporsyaun, dan pengharapan kepada Tuhan namanginang. Kita tahu Abraham dipanggil oleh Tuhan tanpa dia mengetahui kemana arah tujuan atau lokasi yang akan ditunjukkan oleh Tuhan kepadanya. Ibarat saat ini, kalau kita ingin pergi ke suatu daerah, kita tinggal membuka Google Map dan kita mengklik tujuan yang akan kita tuju dan kita dihantarkan ke tempat yang akan kita tuju. Tidak demikian halnya dengan kisah pemanggilan Abraham. Amanginang, memang patutlah kita meneladani iman, manang kepercayaan, dan juga pengharapan Abraham kepada Tuhan. Sialanido amanginang, ubahin na didok utang na sotar jua do upa ni si jaloon ni namulaulaon dang tu asin ni roha. Bapak Ibu Saudara-saudara, iman itu bukan semacam upah dari apa yang kita kerjakan. Dang parbueni na taula haporsyaoni. Alay pos ni roha. Songon si Abraham na porsia tu debata, na porsia tu baga-baga ni debata, na porsia tu paretta ni debata, na tape dang dope di boto ibana di dia do tano na pinarbaga-baga na. Alay teladan na luar biasa di si Abraham. Dioloi do pajuon ni debata tu ibana. Dang na ala semata-mata didok debata asa gabit ho masugut aman ni saluh bangso
Torok pinoparmu tidak. Kisah pemanggilan Abraham. Bukas maho siani. Dan dia turut kepada perintah itu. Ahadu amanginang nanay sihanguluhonot ta siya turpuhon. Hita kana porsia di Kristus Yesus dia obas sinuaingot. Bapak ibu saudara-saudara, percaya kepada Tuhan semata-mata bukan hanya untuk mengharapkan imbalan dari iman percaya kita kepada Tuhan. Alai maka porsiai di bata, posituturo hatta di hatana, jala posituturo hatta ahape nanang sidohononna, jala posituturo hatta napasauton na doi baga-bagai. Jadi beriman kepada Tuhan itu bukan supaya, amanginangnya bukan supaya, tetapi murni percaya dulu kepada apa yang Tuhan firmankan. Percaya jo. Manang nabu hape mersogot liak ni ha porsio tai manang perbu ini itu tergantung kepada Tuhan. Nah maka dicontohkan kepada kita teladan Abraham nang penong merumur molo diobas nuaingon nong sorme tuenen nede. Dan di sana memang dinyatakan si Sarah istrinya nong saip ladangi naina. Kalau dalam bahasa sekarang tidak bisa lagi untuk memiliki anak. Alai positu rohana di hata ni dewata. Walaupun dia menghadapi banyak pergumulan, menghadapi tantangan, cobaan, godaan dalam perjalanan hidupnya. Ala yang goha porsion dan meredup dewata. Memang murni betul-betul dia beriman percaya kepada apa yang Tuhan firmankan. Maka dikatakan, diingatkan kepada kita mangenang. Nang penong merumur imana 100 tahun. Nang penong saip ladang sesara. Alai taida ma baga-baga ni dewata tu ibana. Tubuan anak do ibana. Ima si Ishak. Songoni manang hita manginang di perjalanan ningulutan waingon. Nang penong makiripo di baga-baga ni dewata. Makirim masihol ho di haroroni danak misalnya di tengah-tengah ni keluarga. Amanginang kita patut ya manginang pantas kita meneladani Abraham. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Selama engkau yakin akan janji Tuhan, engkau beriman kepada Tuhan, maka percayalah akan apa yang telah Tuhan janjikan. Toh semata-mata kehidupan bukan soal keturunan, tetapi iman kita kepada Tuhan bisa dilihat oleh semua orang. Mungkin adong napinar bagam-bagam nuaing dia kepernguluan sigano pari. Amanginang donon nami matutu pos roham di Tuhani. Molo tunga dong pe baru kilomu di keluarga pariana konon usaha. Molo pos roham di Tuhani. Saya napa sauton nado baga-baganay. Naparpudi Bapak Ibu Saudara-saudara. Hapor siaun meredok perdebatan. Dang di sini dok, di si dia lusi. Dang di sini dok, di si pitor masa saluhutna. Soal jawaban dari imanmu, itu juga tergantung kepada Tuhan. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudara, kita yang beriman kepada Kristus Yesus, tetaplah yakin akan janji Tuhan. Amanginang, Tuhan tidak pernah ingkar janji. Asa, Bapak Ibu Saudara-saudara, asa molope dihirim roham, si hirimommu tu Tuhane. Sabar hitapai mahon, saina meralus do sogut nasa tangiang nang pangidoan. Sialanido diarahon Apostel Paulus sita kepada pribadi Kristus Yesus. Supaya kita merujuk kepada Kristus Yesus Tuhan kita. Yang menjadi jawaban atas iman dan pergumulan kita. Jawaban akhir di setiap kerinduan dan pergumulan dan tantangan yang sedang kita hadapi. Amanginang, di pasu-pasu Tuhatta mahamusalhutna. Momos matiop hapor siome. Ay ditikina. Say na maralus doy.
Say na aluson ni debatado na sa tangiang ng Panginoon. Di pasu-pasu tu hatta mahamo manginang, martua dua kana tu mangihon hata ni debata, momos mai tapeop. Di perbadiai debata si pardamai mahamu gabi sundengkan. Jala diramoti rohan ng pikiran muna, ia soha-sorahan, sa rodi haroron ni Tuhan ta Jesus Kristus si paduay. Amen.